Helo ffrindiau, croeso o Ar-Ben Hotel. Da ni fama ar yn Daily Walk. Just eisiau diolch i bawb sydd yn cymryd rhan yn yr oedfa heddiw. Diolch i Meilir yn ffrind ni o Bontypridd sydd yn arwain y mawl arweinydd gwadd gyda ni heddiw. A diolch i Trey hefyd sydd yn gwneud darlleniad o rwle dros yn ysgwydd ni ar ben rhyw fynydd. Wel, o un mynydd i fynydd arall. Croeso i oedfa Caersalem. Nawr, cyn i mynd ymhellach, os ych chi'n meddwl eich hunan pwy yw'r dieithrin ma ar fy sgrin i heddiw, fy enw i yw Meilir Geraint a dwi'n redeg gweinidogaeth cerddorol o'r enw Noise Ministries gyda'r pwrpas o rannu cariad Duw trwy gerddoriaeth. A fel rhan o hynny, dwi'n sgwennu caneuon addoli ac yn arwain addoliad mewn nifer o lefydd gwahanol. Felly mae'n bleser i allu fod gyda chi i addoli Duw heddiw. Tua blwyddyn yn ôl, yn adeg yma llynedd, o'n i gyda chi yng Nghanarfon, yng Nghaersalem, yn addoli gyda chi. A so wedi bod yn gret i allu wneud hwnna eto blwyddyn yma, ond yn amlwg gyda'r amgylchiadau a yn y sefyllfa ni ynddo hi, mae'n amhosib gwneud hynny, ond mae'n gret bod ni'n gallu defnyddio technoleg a bod fi fan hyn ym Mhontypridd lawr yn y de yn gallu bod gyda chi heddiw a bod ni'n gallu addoli Duw gyda'n gilydd. A un peth dwi wedi meddwl sydd wedi bod yn gret yn y cyfnod yma yw gweld sut mae Cristnogion a sut mae capeli o bob rhan o Gymru a trwy'r byd i gyd i dod at ei gilydd i defnyddio technoleg a stwff fel un i addoli Duw a i rannu'r newyddion da am Iesu. A mae'n ffraint gallu gwneud hynny gyda chi heddiw. Nawr, cyn i ni ddechrau, gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. O da, diolch i ti am y cyfle i ddod at ein gilydd heddiw, i addoli di a i glywed o dair di. A dwi'n gweithio fyddi di'n bendithio ein hamser ni gyda'n gilydd a i ti mae'r gogoniant yn mynd o Dduw. Yn enw Iesu Grist. Amen. Nawr, ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd, ond cyn i ni wneud hynny, dwi jyst eisiau rannu cwpl o adnodau gyda chi. A dwi'n darllen o Psalm 139, a dwi eisiau rannu adnodau 7 i 10 gyda chi heddiw. Ble allai fynd oddi wrth dy ysbryd, i ble allai ddianc oddi wrth o ti. Petawn ni'n mynd i fyny'r nefoedd, rwy ti yno. Petawn ni'n gorwedd i lawr yn anwn, dyna ti eto. Petawn ni'n hedfan i ffwrdd gyda'r wawr ac yn mynd i fyw dros y môr, byddai dy law yno hefyd i'm harwain. Byddai dy law dde yn gafael yn dyn yno fi. A dwi eisiau eich annog chi bore yma, bod ni methu bod gyda'n gilydd, mae Duw ym mhobman trwy i ysbryd glân, mae Duw fan hyn ym Mhontypridd, a mae Duw gyda chi ble bynnag ydych chi, os ych chi yng Nghanarfon, os ych chi rhywle arall yng Nghymru neu rhywle arall yn y byd, mae Duw trwy i ysbryd glân ym mhobman. Felly pan ni'n mynd i nawr yn mynd i addoli Duw, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd, a gadewch i mi annog chi i ganu a i addoli Duw, achos mae fe gyda chi a mae fe'n dal yn deilwng o'n mawl. Felly ni'n mynd i ganu cwpl o ganeuon gyda'n gilydd, felly sefwch os chi eisiau, a gadewch i ni ganu gyda'n gilydd a addoli ein Duw. Fydd garaf yw'r dydd drigaredd byth yn methu trwy nyddiau oll. Rwy'n ddiogel yn dy law o'r iliad pan rwy'n deffro, nes i mi roi fy mhen i lawr. Fe gana fi am ddaioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi ost mor dda, a phob un anadl sydd gennyf, fe gana fi am ddaioni fy niw. Caraf dy lais,
wedi farwain drwy y fflamau ar dywyll nos. Rwyt yn nesaf ata fi, wedi thnabod i fel tad, a thnabod i fel ffrind. Rwyf wedi byw yn aioni fy niw. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy niw. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redig ar fy ôl. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redig ar fy ôl. Roedd fy mywyd lawr, rwy fy nildio nawr, rwy'n rhoi popeth i ti. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redig ar fy ôl. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redig ar fy ôl. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redig ar fy ôl. Roedd fy mywyd lawr, rwy fy nildio nawr, rwy'n rhoi popeth i ti. Mae ddaioni yn redig nawr, yn redig ar fy ôl. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon, ar hyd fy oes fe fi os mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy niw. Fe gana fi am ddaioni fy niw. Yma nawr, dy bresenoldeb di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yn offi, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, bresenoldeb di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yn offi, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golain y tywyllwch fy niw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golain y tywyllwch fy niw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau'n calonau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon di, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwy
brau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twagwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. Rwy ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twagwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. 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 Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg diffygio ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twagwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. Rwy ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau'n y twagwch, fenyw, dyna pwy wyt ti. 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 Wel, helo ffrindiau. Mae o'n gret cael Cynan, Kim a Siwan yn ymuno efo ni bore yma yn y gwasanaeth. So, ydych chi'n iawn, Ogia? Ydych chi'n iawn? Pawb yn iawn? Siwan wir. Helo, pawb, Siwan bach. Helo, Siwan. Ti'n dweud helo, ti'n cael Solem. Helo, bobl Gaernarfon. Helo. So, sut ydych chi'n dod yn eich blaenau, Ogia? Da ni'n neud yna, da ni'n setlo mewn yn eitha da efo Siwan yn rhan o'r teulu. Mae o'n gyfnod eitha rhyfedd achos yr lockdown ma o ran bod ni ddim yn cael gweld pobl, ond mae'n gret hefyd achos da ni'n cael gori amser efo Siwan hefyd lle. So da ni'n eitha da, deg gwir. Gysidro. Sut mae'r cysgu yn mynd, Kim? O'n i'n disgwyl sef o lot gwaith o fod yn onest. Oedd Siwan bythefnos yn hwyr, a dwi'n licio meddwl bod hi wedi darllen rhyw fath o magazine babis yn y cyfnod yna, achos mae wedi dod allan yn berffaith. Mae'n cysgu mwy na be o'n i disgwyl, a mae hi jyst yn babi mor bodlo. O, da iawn. Wel, mae'n edrych yn fabi bach del, a mae'n edrych yn fabi bach da iawn hefyd. So. Ynddi, ma, hi wir. Ie. Wel, oes na rhywbeth penodol wedi'ch cynnal chi trwy y lockdown hyd yma? Sgynnoch chi rhywbeth, rhyw aironogaeth neu rhywbeth i rannu efo ni? Mae lot beth wedi cadw ni fynd, sy'n ei ddweud, fod yn onest. Oedden ni yn amlwg yn pryderu'n dod i fewn i'r cyfnod yma achos o'r feirws, a oedden ni'n gwybod oedd cymorth proffesiynol yn mynd i fod llai na arfer, ac oedd hynna'n pryderu ni achos babi gynta ni. Da ni wedi cael lot o ffrindiau a teulu wedi bod yn trio cadw mor agos y fedrwn ni i ni dros y we lle a heibio pasio tŷ.
da ni wedi cael ffrindiau yn gweddio drosta ni ac yn cadw mewn cyswllt da ffordd teg i nhw. Ond gennych chdi adnod oes Ie, bod yn cynnal y adnod da ni wedi, sydd wedi annog ni rhywun, ydy Psalm 46, adnod 1 a 2, so mae'n dweud, mae Duw yn ein cadw ni'n saff ac yn rhoi nerth i ni. Mae bob amser yn ein helpu pan mae trafferthion. Felly fydd gynnon ni ddim ofn, hyd yn oed petai'r ddaear yn ysgwyd a'r mynyddoedd yn syrthio i ganol y môr. Jyst yn anogaeth, dim ots maint sy'n yn crio, maint da ni'n cael strygl efo deffro nos os ydyn ni'n gorau gwneud llun unrhyw beth sydd yn drafferthus neu'n poeni ni ynglyn â bod ni'n cael gweld pobl. Mae hwnna'n anogaeth i ni, bod ni'n gwybod bod Duw yn cadw ni'n saff ac yn edrych ar yn ôl ni. Ni'n deitha cynna nes i darllen y salm yna i gyd ac nes i'n teimlo fatha do'n neidio allan amdano fi bod Duw yn cadw ni a dim ots pa trafferthion da ni'n mynd trwy, da ni gyd yn mynd trwy trafferthion. I ni yn amlwg da ni'n colli cwmni pobl achos da ni ferch bach newydd. Ond mae pawb efo trafferthion gwahanol, personol ac da ni eisiau teimlo fatha mae'n bwysig bod ni'n cadw'n ffydd a bod ni yn sylweddoli mae Duw dal efo ni. A dim ots faint da ni'n pryderu neu faint da ni'n upset neu faint da ni'n disappointed, really. Mae Duw dal efo ni. Swn i'n dweud, y pethau gwynt y gweddi ni, really, ydy pethau fel bod ni wedi teimlo fatha bod yn gallu bod yn anodd bod ni eisiau rhannu a llawenhau efo pobl am Siwan a felly. So weithio, da ni'n ffeindio fo'n eitha strygl i bod ni'n ddim yn cael gweld pobl wyneb mor dda wedi cael gwneud o dros Zoom a felly, neu dros fideo felly. Ond jyst bod ni'n cael anogaeth bod pobl hefo ni a felly bod ni ddim yn teimlo yn yr cyfnod lle da ni eisiau rhannu hyn bod ni'n unig lle. Ond hefyd, jyst y fendith, diolch am y fendith bod ni yn cael yr amser yma hefyd achos wrth gwrs dwi'n cael mwy amser i wario amser efo Siwan a Kim hefyd yn cael yr help yna gyda fi hefyd yn gyfnod yma. So diolch bod ni'n cael y cyfle yna lle. So just, hwnna ydi pwynt o gweddi. Diolch i bobl. Bod ni'n cadw mewn lle da o ran, bod ni yn ddiolchgar am y fendith bod cynna'n adra a bod ni yn cadw mewn lle da ynglyn â hynna, ond hefyd, fel cynna'n dweud, jyst bod ni yn teimlo Duw yn agos ato ni, achos da ni yn sicr yn teimlo fel da ni angen cwmni, da ni angen cysur, a dydy cael pobl yn pasio heibio ddim bob tro yn neud y cut. Ti isio cwmni, achos mae hyn yn adventure a hanner cael babi bach, a ti isio cwmni a ti isio anogaeth gan bobl. So just bod ni ddim yn mynd rhy unig, really. OK. Wel, na i weddio dros da chi, a wedyn, os newch chi wedyn weddio dros gweddill teulu Caersalem. Ie, sicr. Gawn ni weddio ta. Wel, o ddiw dad, da ni jyst yn llawenhau fod Siwan wedi cyrraedd y byd, a hynny yn saff, a hynny yn llawn iechyd da. O ddiw dad, da ni'n diolch i ti am y ffordd ti wedi cynnal y teulu bach yma dros yr wythnosau cyntaf yma. A hynny mewn cyd-destun rhyfedd ac annisgwyl iddyn nhw ac i bob un ohona ni. O ddiw dad, ni'n gofyn i ti warchod i calonau nhw wrth bod nhw falle yn hiraethu am y cyfle o gael treulio fwy amser efo teulu a ffrindiau. Ond ni yn diolch am eu calon nhw, bod nhw dal yn dewis diolch i ti am bopeth da, a diolch bod ti yn ddiw da iddyn nhw hyd yn oed trwy'r cyfnod rhyfedd yma. Felly o ddiw dad, ni'n gofyn i ti barhau i dyfu a rhoi iechyd da i Siwan a parhau i roi cwsg a hwyliau da i mam a dad hefyd. Ac o ddiw dad, da ni yn disgwyl ymlaen i'r diwrnod y caiff y teulu bach yma ymweld a derbyn ymwelwyr gan deulu a ffrindiau eto. Yn enw Iesu felly, da ni'n cyflwyno y teulu yma i ti. O da, da ni'n diolch i ti am gyfle da ni'n cael mor rhyfedd ydy'r cyfnod yma i ddod i wario amser gyda ti, bod ni'n cael cyd-addoli gyda ti o dad, bod hyn o'r bell, bod ni'n gorau gwneud hyn, bod ni jyst yn gwybod bod ti gyda ni yn bersonol am pob un ti sydd yn gwrando na ti heddiw ac dros yr wythnos o diwethaf o dad. Dwi'n gweddio dros deulu Caersalem o dad, a mae rhai yna sydd
yn teimlo fatha bod pethau'n anodd ar y funud o dad, yr rhai sydd yn ffeindio fo'n anodd i fod yn sownd yn y tŷ o dad, dwi'n gofyn i ti fod gyda nhw. A'r rhai yna sydd efallai ddim yn profi teimlad bod eu teulu nhw'n cael eu gweld nhw dad, bod ti gyda nhw hefyd. Dwi'n gweddio dros yr gweithwyr hanfodol yma i gyd sydd yn gweithio yn yr ardal leol o dad yn Gaernarfon. Dwi'n gweddio am y rhai sydd yn Heilug Caersalem o dad, a rhai bellach tu hwnt o dad yn Gaernarfon a tu hwnt hynny hefyd. Dwi'n gweddio bod wedi gyda nhw yn y cyfnod yma, bod sy'n annog nhw ac yn rhoi'r nerth drwy'r ysbryd iddyn nhw gario allan eu gwaith a'r cariad yma maen nhw'n dangos tuag at bobl ar hyd y lled y wlad o dad. Dwi'n gofyn i ti rwan, bydd yn ertha i ni wrth i ni fynd ymlaen hefyd o dad, wrth i ni fynd fel Caersalem bod ni'n gallu bendithio rhai sydd tu hwnt hefyd, bod ti'n bendithio rhai yna. Dwi'n diolch i ti o dad, ar hyn i gyd, bod ti wedi gyrraedd y fab i'r byd o dad, mwyn bod ni'n gallu byw allan yr hyn da ni'n ei gredu o dad, bod o wedi mynd am arfer y groes ar ein mwyn ni. Dwi'n gweddio hyn i gyd, yn enw fab Iesu Grist. Amen. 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 Wel, diolch yn fawr iawn, ffrindiau. A da ni'n Diolch yn canu. yn fawr i weld chi yn y cnawd yn fuan gobeithio. Ia wir. Ta-ta, Sewan. Ta-ta. Helo, bore da. Dwi'n dod at ti bore yma o Fynydd Gregoch, uwchben Nebo a Nazareth. Dwi'n darllen i ti o Ezekiel, pennod 37, adnodda 1 i 14. Roedd dylanwad yr arglwydd arna i, a dyma ei ysbryd yn mynd a fi ffwrdd ac yn fy ngysod yng nghanol dyffryn Llydan. Roedd y dyffryn yn llawn o esgyrn. Gynaeth i mi gerdded o gwmpas drwy canol nhw, yn ôl ac ymlaen. Roedden nhw ym mhobman. Esgyrn sychion ar lawr y dyffryn i gyd. Ond o gofynnodd i mi, ddyn, oes gobaith yr esgyrn yma ddod yn ôl yn fyw eto? A dyma fi'n ateb, meistr, arglwydd, dim ond ti sy'n gwybod hynny. Yna dyma fe'n gofyn i mi broffwydo dros yr esgyrn a dweud wrthyn nhw, esgyrn sychion, grandwch ar neges yr arglwydd. Dyma mae'r arglwydd a meistr yn ei ddweud. Dwi'n mynd i roi anadl arnoch chi, a dod â chi yn ôl yn fyw. Dwi'n mynd i roi cnawd arnoch chi, gywyna a chyhyra, a roi croen amdanoch chi. Wedyn byddai'n rhoi anadl arnoch chi, a byddwch chi'n dod yn ôl yn fyw. Byddwch chi'n gwybod wedyn mai fi ydy'r arglwydd. Felly dyma fi'n proffwydo fel roedd Duw wedi dweud wrtha i, ac wrth i mi wneud hynny, dyma fi'n clywed sŵn ratlo, a dyma'r esgyrn yn dod at ei gilydd, pob un yn ôl i'w le. Wrth i mi edrych, dyma fi'n gweld gywyna a chyhyra yn dod arnyn nhw, a chroen yn ffurfio amdanyn nhw, ond doedd dim anadl ynddyn nhw. A dyma'r arglwydd yn dweud wrtha i, proffwydau'r anadl ddwad. Ddyn, proffwyda a dweud, dyma'r mae'r arglwydd a meistr yn ei ddweud, tyd anadl, o'r 4 gwynt, a nadla ar y cyrff yma, iddyn nhw ddod yn ôl yn fyw. Felly dyma fi'n proffwydo fel roedd Duw wedi dweud wrtha i, a dyma nhw'n dechrau anadlu. Roedden nhw'n fyw, a dyma nhw'n sefyll ar eu traed yn un fyddin enfawr. Yna dyma'r arglwydd yn dweud wrtha i, ddyn, pobl Israel ydy'r esgyrn yma. Maen nhw'n dweud, does dim gobaith. Da ni wedi taflu i ffwr fel esgyrn sychion. Ond dwi isio i ti broffwydw a dweud wrthyn nhw, dyma mae'r arglwydd a meistr yn ei ddweud. Dwi'n mynd i agor eich bedda a dod â chi allan yn fyw. O fy mhobl, dwi'n mynd i'ch arwain chi yn ôl i wlad Israel. Pan fyddai'n agor eich bedda a dod â chi allan, byddwch chi'n deall wedyn mai fi ydy'r arglwydd. Dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi, a byddwch chi'n byw. Dwi'n mynd i'ch setlo chi i lawr yn ôl yn eich gler eich hunan, a byddwch chi'n deall wedyn
Mae fi ydy'r arglwydd. Mae beth dwi'n ddweud yn mynd i ddigwydd, medda'r arglwydd. Mae yna lot o hanesion weird yn y Beibl. Rhai ohonyn nhw'n ddoniol, eraill yn bizar, a rhai yn codi dychryn arnoch chi. A mae'r hanes sydd gyda ni heddiw am y proffwyd Ezekiel yn proffwydo, pregethu a siarad ag esgyrn sychion yn ticio pob un o'r bocsys weird yna. Ond yn aml, mae'r Beibl yn siarad gwirioneddau mawr a phwysig gyda ni trwy'r hanesion bizar yma. Fel mae'r hen ddywediad yn dweud, gan y gwirion y ceir y gwir. Er mwyn ceisio deall gwahanol rannau o'r Beibl a'i berthnasedd i ni heddi, mae'n rhaid i ni drio deall rhywbeth am y cyd-destun gwreiddiol pan gafodd ei sgwennu i ddechrau. Pan sgwennodd Ezekiel i broffwydoliaeth, oedd pobl Dduw ar y pryd wedi cymryd i ffwrdd o'i gwlad eu hunain ac wedi gorfod mynd i Babylon, be mae pobl yn galw y gaethglyd neu'r exile. Bron a bod dros nos, fe gafodd popeth roedden nhw'n gyfarwydd efo i gymryd oddi wrtho nhw. Mewn cyfnod byr iawn, fe nath nhw golli'r cyfan oedden nhw wedi bod yn dibynnu arno o ran i bywyd bob dydd. Fe gafodd patrwm arferol i bywydau nhw i ddwyn oddi wrtho nhw ac roedden nhw mewn sioc. Na'r tybed yw hyn yn swndio'n gyfarwydd. Mae e'n rhyfedd dydy sut mae'r hanes yma ddigwyddodd filoedd o flynyddoedd yn ôl yn siarad gyda ni heddiw. Mae llawer o bobl yn dweud bod nhw wedi eistedd lawr i ddarllen y Beibl, ond maen nhw'n gweld yn sydyn iawn fod y Beibl yn ei darllen nhw. Nawr, concern mawr y proffwyd Ezekiel oedd y deml, sef canolbwynt perthynas pobl Dduw a Duw ei hun. Dyma lle oedden nhw'n mynd i addoli, dyma lle oedd yn cynrychioli presenoldeb Duw ar y ddaear, a dyma lle oedden nhw fel pobl yn danfon pobl i'w cynrychioli nhw o flaen Duw. Nawr a hwythau wedi cymryd gannoedd o filltiroedd i ffwrdd o'r deml, sut oedden nhw'n mynd i barhau i addoli Duw a meithrin i perthynas efo Duw? Fel yr esgyrn sychion yn y broffwydoliaeth, oedd llawer o'r bobl wedi mynd i deimlo fod hi ar ben ar ei bywydau ysbrydol nhw. Ond na, doedd Duw ddim wedi anhofio am ei bobl, ac roedd am i'w bobl brofi bywyd newydd eto yn y cyd-destun newydd yma oedden nhw'n byw ynddo fe. Roedd ysbryd Duw yn gallu dod â bywyd newydd i'r esgyrn sychion. Nawr, mae'n bosib fod y broffwydoliaeth yma yn siarad efo chi ar sawl lefel. Wrth i ni deimlo fod popeth sy'n gyfarwydd i ni wedi cael ei gymryd oddi wrtho ni, gadewch i ni ymlonyddu a gwybod fod Duw yn y dirgelwch yn tynnu cynllun at ei gilydd. Wrth i ni stryglo falle i addoli a chysylltu efo Duw gan fod llawer o'r hyn sy'n gyfarwydd i'n bywyd ysbrydol wedi newid dros nos, gadewch i ni weld hwn fel cyfle i gymryd stoc, i adnewyddu yn ffydd, peidio dibynnu ar fendithion ddoe, ond ceisio Duw yn newydd heddiw. Ac os ydych chi yn gwylio hwn a ddim yn siŵr os ych chi yn credu ac yn adnabod Duw, gallwch chi wybod fod y Duw rhyfedd oedd ar droed yn yr hen broffwydoliaeth hon wedi dangos ei hun yn llawer mwy cyfarwydd i ni ym mherson Iesu Grist. Ac mae'r Iesu yna yn dymuno rhoi maddeuant, bywyd newydd i chi yn yr un ffordd a nath Duw ddod â bywyd newydd i'r esgyrn sychion. Dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi a byddwch yn byw. Dyna oedd geiriau'r broffwydoliaeth, a fy ngweddi i yw bod y geiriau yma yn wir amdano chi. Wel,
Wel, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cymryd rhan yn yr oedfa heddiw. Diolch arbennig i Meilir Geraint sydd wedi arwain y mawl i ni heddiw. Fel eglwys, ni'n falch iawn o gefnogi gweinidogaeth Meilir, a byddwn ni'n annog eglwysi eraill i chwilio sut y gallwch chi gefnogi Meilir yn ei weinidogaeth bwysig yn dod â mawl ag ysbryd newydd mewn i Gymru eto. Ond dwi jyst am gyflwyno'r gân nesaf yma. Mae hwn yn gân newydd. Mi ydw i a nifer o ffrindiau eraill o ar draws Cymru wedi cydweithio gyda Meilir arno fe. Mae e'n gyfieithiad gan Arfon Jones, felly gadewch i ni addoli gyda'n gilydd, addoli y Duw sy'n troi beddi yn erddi. Chwiliais drwy'r byd, dim yn bodlon ni, canmoliaeth dyn, trysorau'r byd, mae'r cwbl mor wag, yna cyffyrddais fi. Iachai fy mlwyfau dyfnion, rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon ar dan, drwy'r gariad di. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, ar gwyt dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. Sgen i ddim ond ddangos fy ngwendir a methiannau i gyd, a weli yn glir, ond ti dal i mi'n ffrind. Achos Duw y mynyddoedd, ydy Duw y dyffrynoedd, a does dim un man ar Gwasanaeth a gras, o hadw yn sac. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, ar gwyt dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim well na gwyt ti, ar gwyt dim byd. Dim byd sy'n well na gwyt ti. Ti'n troi ngalar yn dawsio, ti'n rhoi mawl yn llechi dŵr, troi cwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi ngalar yn ddawsio, ti'n rhoi mawl yn llechi dŵr, ti'n troi cwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Troi beddau yn erddi, ti'n troi esgyrn yn fyddin, ti'n troi moroedd yn brifur, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erddi, ti'n troi esgyrn yn fyddin,
troi mor oedd yn brifur. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. A does dim byd sy'n well na gwy ti, na does dim byd sy'n well na gwy ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwy ti. A does dim byd sy'n well na gwy ti, na does dim byd sy'n well na gwy ti ar blwydd dim byd. Dim byd sy'n well na gwy ti. Ti'n troi beddau yn erlyn. Ti'n troi esgyn yn fyddin. Ti'n troi moroedd yn brifur. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erlyn. Ti'n troi esgyn yn fyddin. Ti'n troi mor